Assalamualaikum dan selamat pagi. Welcome back to channel. So pagi ni Zul akan buat review market di coin market cap dan juga sedikit teknikal hasil di trading view untuk kita tengok ke manakah arah pergerakan market. So minggu baru untuk hari ni, tu apakah expected tu untuk minggu ini, dan kita akan tengok juga performance untuk minggu lepas. So guys, tengok ke coin market cap. So di coin market cap first kali kita akan tengok total market, kita tengok performance 24 hours untuk semalam. So performance untuk tempoh 24 hours malam, total market berada di kawasan 2.01. Kita tengok berlaku pengurangan ikut daripada malam tadi. So 2.12 untuk malam, so 2.09, so melakukan dropping. Tetapi secara overall daripada 8 pagi semalam hinggalah almost ke 8 pagi ni, kita ada 1 hour lagi. So kita expect untuk quarter main di 24 hours kita hanyalah melakukan peningkatan 1.5%. So tak banyak melakukan peningkatan, dan peningkatan ni adalah di kata peningkatan dalam altcoin disebabkan altcoin kata total marketnya small, tu orang kata dia tak effect manalah orang kata total market cap. So volume sikit orang kata berlaku 0.16, semalam 0.108. So mostly untuk tempoh 24 hours 106 bilion, 106 bilion kita tengok pengurangan 7.28%. So untuk dominan dalam market BTC berada di 40.8, kemudian Ethereum drop sikit pada 19% malam ke 18.8. So mostly kita tengok BTC dan Ethereum tak berlaku dalam perubahan, tapi kita tengok berlaku perubahan di dalam altcoin lah. So kita akan tengok harga semasa coin, dan kita tengok juga coin apakah yang dah melakukan good performance untuk minggu lepas daripada Isnin hinggalah Ahad. So ini minggu baru. So expected kita akan tengok di video pertama kali kita tengok harga Bitcoin berada di mana. So Bitcoin berada di 46.29. So ada berlaku sikit peningkatan. Untuk malam tadi dah di 45. So peningkatan 2.64. So untuk minggu ni ataupun hari minggu lepas ini sampai Isnin sampai Ahad tu, kita tak nak tengok yang 24 hours, kita nak tengok weekly sebab minggu baru. So kita masuk minggu baru, kita tengok Bitcoin untuk minggu lepas kita drop almost 10 lebih pada 10% lah, 10.56%, and mengakibatkan efek juga untuk monthly punya gain 4.30%. So untuk Ethereum Prime ada di 3.4, and then orang kata weekly drop banyak kat 13%. Untuk Cardano smart contract lah riliskan semalam official, so dekat malam 2.5, 2.6. So apapun masih lagi kata tak ada belakang pergerakan, masih lagi menunggu. So macam Cardano kita tunggu. Kata Cardano ni kata risk nak naik ada, risk nak turun pun ada. So pada holder macam tu, holder so hold aja, dia tahu Cardano project good project untuk ke future. So expected maybe price akan melakukan kenaikan, cuma bukanlah sekarang lah. So untuk Cardano sendiri untuk weekly drop hampir 10%, 9.86. Kemudian Binance 16%. Sebenarnya top 5 semua drop almost more than 10%. Tapi kita tengok kalau dalam drop ni ada juga beberapa coin yang melakukan peningkatan yang drastik. Yang pertama kita tengok adalah Solana. Beberapa minggu dah kita tengok untuk minggu lepas kita walaupun coin lain kata melakukan penurunan almost more than 10%, tapi Solana melakukan peningkatan untuk minggu lepas adalah 23.62% yang berada di 176. Tu ikutkan ni yang paling ada lagi, ni bukan all time high dia, all time high tu dalam 200 lebih. Tu tengok untuk monthly aja orang kata almost 300, untuk yearly almost 9000% untuk peningkatan Solana. Daripada top 30 berada di top 7 lah, kata berada di nombor 7. Kata give a time expected kalau ikutkan ni, dia berada di market cap 51.0, SRP dia 51.7. So itu kita tengok itu masa dia ber 200 lebih, tu tengok dia lah berada di nombor 5, kata top 5 lah. So expected Solana give a time maybe bulan ni kita akan nampak dia berada di top 5 beramai antara aku kata below, maybe boleh berada below Ethereum tu. Expected nak tengok sama ada dia fight dengan kuota Cardano ataupun Binance. So maybe top 5 lah expected untuk Solana. Maybe in apa bulan ni kita akan nampak Solana berada di top 5. So apa-apa pun Solana bukan laku position untuk buy, price dah hyper terlalu tinggi. So dia akan expected retestment. Kalau ada good retestment, dia pun akan entry untuk dalam Solana. So untuk Polkadot kuota 4%, untuk weekly naik drastik 15%, dan untuk untuk daily 24 hours 15%. Untuk
weekly 4% walaupun tak banyak, tapi still good, better daripada top 5 kita yang drop almost more than 10%. So another coin juga ini Terra Luna. So Terra Luna tu ada first entry tu di 33, now dah 40, hampir 40. So 15% untuk Terra Luna melakukan peningkatan. So untuk yang Uniswap 19% jatuh, 11% jatuh untuk Chainlink. Avalanche adalah antara satu coin yang kata good performance untuk minggu lepas, 23%. Another yang kata paling banyak adalah Algo. So Algo dengan tiba-tiba aja daripada bawah, price dia bawah support, nanti tu akan dicat, tu tengok dia pecat. Algo ni tu buat review tu, Algo berada di bawah support, kemudian berada di price break support berada di 2.1, break support 6, berada di support, di resistance ni lagi tinggi. So expected maybe ada lagi kenaikan yang drastic, maybe sampai ke $5, nanti tu akan tunjukkan di chart. So 83% untuk weekly untuk Algo. So another coin yang melakukan peningkatan banyak, tengok untuk di FTX token 16%. So untuk lain ada juga Cosmo 32%. So untuk XTZ 29%, Elrond 55%, dan another coin yang Zo ada iaitu Harmony One. Mana Harmony One? Harmony One tu Harmony One untuk minggu lepas 68, dan expected dah pun sampai di all time high dia. Expected all time high 22 sen ataupun 27 sen. So nanti tunjukkan tu Harmony One adalah salah satu coin yang tu ada more than 2000. Itu tu target nak dapat 5000, tapi dah harga terlalu naik, tak sempat lah nak buy. So alhamdulillah ada 2000 tu pun hold aja 2000 tu. So expected untuk long term lah, good position untuk long term. So now 63% expected kalau minggu ini. Macam cakap, bulan 9 adalah bulan paling bearish dalam dunia kripto. Tu kita tengok macam top 5, orang kata main coin, Bitcoin, Ethereum, semua ni melakukan kejatuhan. Dan kita tengok ada juga, bukan semua melakukan kejatuhan, ada juga certain coin atau coin yang good project, dia akan melakukan kenaikan. Seperti mana Harmony One, Enrod, tu semua melakukan peningkatan yang kata weekly banyak lah, almost hampir more than 20%. Macam di Enron tadi pun 85, Harmony One 66%. So kita akan tengok hari ni untuk minggu ni apakah lagi akan ada berlaku lagi peningkatan. Nanti kita akan tengok di chart. So pertama kali kita akan pergi ke total market. So total market sekarang adalah, kita kena tahu total market untuk weekly berada di mana. Total market weekly inilah kata chart weekly. Chart weekly untuk total market candle untuk minggu ini membuat satu yang ni lah expected tu. Hopefully kita ada better, kata good, sedikit good performance untuk ni untuk total market, tapi pun dia expected maybe kita akan ada quick correction sebabkan bulan ni pun bulan bearish. Kita tengok weekly over stock right side dah berada di overbought. Ini pun berada overbought tu, kita sikit downtrend. So expected kita maybe akan untuk another 2 minggu dalam untuk bulan 19, maybe kita akan tengok another candle dropping bawah lah, dan sikit tu maybe another satu candle ataupun another candle untuk at least juga good retracement, swing low to high, lower low, higher high, lower high. So buat another higher high. So pergerakan itu yang expectkan untuk tuan tu. Jangan terkejut, macam kat bulan ni maybe kita akan expect ada penurunan untuk sementara, tapi untuk more than October ke atas kita expect berlaku kenaikan, dan end of the year maybe kita akan ada good correction yang besar balik lah, yang maybe yang correction yang sebetulnya. Sebab apa? Yang ini hanya correction 50%, selalunya correction untuk 4 years kita expect untuk 80% ke atas. Maybe price total market maybe ke 3.3 barulah kita ada drop yang kata winter, price yang kata cooling down yang lama. Expected masa 27 pun kita cooling down dalam 2 tahun sebelum melakukan kenaikan ni. So expected yang kali itu berlaku adalah good position kita untuk accumulate buy more tiap minggu, buy bulan kita buy and give 4 years lepas akan naik balik, macam berlaku di tahun ni. Daripada tahun 2020-2021 price melakukan yang penaikan drastik lah. Nanti tu akan tunjukkan di Bitcoin untuk lebih jelas apa yang dah berlaku. So untuk di total market kita sepatutnya ada sedikit naik, tapi apapun aku cakap, total market dah pun melakukan satu bad move atau bearish move, higher high, lower low pada ini, and expected sekarang higher high, lower low, higher low, lower low. Dan price juga kita tengok, ikutkan chart juga sedang membuat seperti continuous pattern, iaitu same triangle. So expected price akan jatuh bawah. So apa yang tu kita jangan terkejut, price probably boleh jatuh ke dalam 1.6 untuk bulan ni ataupun
another month kami lah. So apa pun kita prepare cakap hold aja, given time price akan datang balik, dan kalau jatuh kita expected untuk good position untuk kita collect more coin. So dari kita Bitcoin tu akan terangkan apa yang berlaku. So inilah Bitcoin tu, kita akan pergi ke daily. So di daily kita akan nampak apa yang dah berlaku sekarang untuk long term. So kita akan pergi untuk di 2017 dulu, sebab apa nak tukar 2017. So 2017 apa yang berlaku sampai next pump. So kita melakukan sebelum kita buat takwih pump correction 4 tahun circle 80%, dan kita buat daripada tahun ni 2018 sampai ke 2020. So untuk 2 tahun kuartal kita dalam winter, kuartal dalam hibernate, price hanya cooling down bawah. So bila sekiranya ini berlaku, kita expected kita akan collect more by month. Kita buy sikit and give time another good 4 years, kita akan price naik balik atas. Lantai 27 naik, 4 tahun kemudian 21 naik. Dan expected untuk sekarang kita ada correction. So ada yang kata ini yang correction yang tertunggu, tapi apa pun ini adalah 50%. Zul more expected untuk dia sampai ke support. So major support macam ni juga, macam ini sama juga yang ini 2017 sampai di kawasan support dia. So ingat kita masih lagi belum berada di support. So probably kita macam ikut bulan 2017 berlaku 2017 berlaku bulan Disember. So ini bulan 9, so maybe kita another sideways, kemudian price maybe akan ada drop di kawasan ni. So drop kawasan ni kata jangan takut, adalah good opportunity untuk kita re-entry market ataupun collect more coin sebelum price melakukan seperti 2021 untuk another 4 years. Kali ikutkan ini 2002, 23, 24. So expected 20, 24 dan 25, 24, 25 expected price akan buat another buran yang lebih more tinggi lah. Pada ni expected maybe kita bagi akan $200. So apapun tengoklah market, adakah price akan terus melakukan peningkatan ni ataupun down. So expected untuk sekarang ni, selagi price masih belum buat higher high daripada ni, expected lah kita masih lagi yang kata dalam long term masih dekat buran. Long term buran atau short term maybe kita akan berada di barren. Dan tengok kita ada buat satu trendline baru untuk Bitcoin. Dia ada buat satu trendline ni. So expected sekarang dah pun fail. Expected kalau price jatuh balik di kawasan trendline, dalam kawasan trendline orange ni dalam 25k. Dan 25k jatuh di lakukan support. So apa cakap dalam market apapun boleh berlaku. So sekiranya ini berlaku, kita akan nampak semua coin juga melakukan jatuhan. So kalau jatuhan tu expected untuk portfolio tu sendiri akan berada dalam negative profit. So apa yang tu buat? Masalah tu akan hold saja position itu, and then tu akan buy more by month. Expected bila berlaku yang itu ialah kita akan expected price akan terus melakukan kata almost 1 year sideways untuk expected another 4 years ni pun peningkatan. So adakah akan berlaku? Tak pasti. Tidak ada apa pun, macam cakap kita kena prepare punya mental untuk worst case dan the best case. Worst case price boleh jatuh sampai 25 untuk hari minit umur 2 years, and then kita perlu tunggu 2024 dan 2025 untuk price melakukan kenaikan. Ataupun kita ada another good year tahun ni price terus breakout ni dan melakukan kenaikan almost maybe kita pergi ke 1.6 dulu, ke 1.6. Kita ada 4 bulan lagi pada kalau sebelum end of the year, maybe kita tengok untuk price maybe sampai 26, maybe price Bitcoin sampai di 42 dalam 180k. Hopefully kita sampai di 180k, kemudian barulah price drop untuk yang betul-betul drop 80%. Kalau kita expectkan kalau yang tu yang berlaku, so ini yang Zubah harapkan berlaku, price naik dulu almost ke 42 ataupun 36, 150 ataupun 180, naik dulu kawasan ni, dan kita barulah ada good correction 80 ke 90% correction untuk Bitcoin. So 80 correction expected dalam kawasan price dalam 30 ke 35k. So ini yang kita nak tengokkan, apa yang macam cakap Zul baru start dia punya portfolio tahun ni. So Zul perlukan one cycle. So bila one cycle, Zul lepas one cycle, expected untuk next cycle Zul more lebih tenang. Sebab apa? Ingat, Zul masuk ni masih profit, masih lagi negatif. So sekiranya price itu kembali di 3.6 cakap, Zul take a long way naik tu, Zul akan take profit. So almost coin lain pun sikit expected bila price Bitcoin sampai sini dan all coin lain pun dah melakukan kenaikan. Apa yang Zul akan buat? Zul at least bawa keluar modal. Semua dalam coin yang Zul ada, Zul akan bawa keluar modal. Yang profit Zul tinggal saja. Dan kalau profit tu terus, kata masa profit tu price jatuh, even jatuh di 30 pun Zul stay profit. Sebab apa? Modal dah berkeluar. So apa yang modal Zul akan buat? Zul akan buat masuk balik re-entry market di bawah ni untuk another 4 years cycle. So untuk Zul punya portfolio kata adalah baru Zul buat tahun ni, kata dalam bulan 2 bulan 3 tu price dalam 30 tu masuk dan price dalam berlaku dan dah balik. So expected untuk 4 years ni hanya perlu kesabaran je.
atau net circle do expected, hopefully circle kenaikan ni kita belum lagi habis. Expected boleh lagi kita price at least ke 150k sebelum kita ada betul-betul lah aku kata drop yang drastic lah, aku kata another pun, ataupun maybe ini circle yang dah habis 4 years and maybe aku kata circle lah dalam 2024 kali ikut 2024 ada kawasan ni. So 2024 maybe price hanya buat kawasan down, kemudian start 2024 price akan melakukan peningkatan. So next circle kita sepatut untuk sampai price at least ke kawasan 180, and then 180 barulah price tu expected baru another drop 80%. So apapun yang sini aku kata masih lama lagi, aku kata ini kalau bukanlah drop yang sebetulnya, sebab apa ini adalah aku kata hanya 50%, mostly kita tengok adalah 80% untuk 4 year circle, dan price itu at least kembali balik ke kawasan major support. Last support untuk Bitcoin masih lagi belum support tu juga. Dia perlukan prepare macam tu. Dia ada dua kata situasi, sama ada price itu melakukan kenaikan, yes bagus, itu yang tu nakkan, naik ke atas tu akan take modal, profit tu akan tinggalkan. Kemudian sekiranya price tu jatuh bawah, apa sebab tu akan hold saja position, then tu akan top up more lah, tu akan top up more untuk buy more di bawah. Untuk dollar cost average, lowerkan Zulman average, be ready untuk next bull run. So itu yang tu perkataan berlaku di Bitcoin untuk short term dan long term. So let's go, kita pergi ke Cardano. Apa yang dah berlaku untuk hari ni. Smart contract diriliskan untuk Cardano untuk 4 hours price. Apa yang tu monitor adalah price malam adalah satu trend line. Monitor satu trend line hijau ni, tengok 2 kali dah kita test tak berjaya. Dan semalam waktu release naik sekejap, kemudian dropping balik. So dropping tu mana expected maybe kita akan duduk jika bulan ini adalah kata bulan bearish, so expected maybe ada drop lagi. Untuk Cardano untuk short term effect of new maybe akan jatuh. Sebab apa effect ni? Sebab apa kata orang kata people wait and see, dan public ada will untuk bermain dalam market sikit untuk push price untuk scarekan market. So expected kalau jatuh ni, expected price boleh jatuh at least dalam 2.15 sen tu. Masa tu lah jatuh balik di kawasan support yang kita ada sekarang ni, resistance yang sebelum ni menjadi base adalah support. 2.1 expected boleh jatuh ni sebelum kita melakukan kenaikan yang mau ke atas. Tu untuk yang ini, apa yang tu nampak tu semalam tu ada terangkan yang ni, maknanya tu ada cakap contoh yang ini. Alright, contoh yang ni. So seperti contoh yang tu nak tunjuk sebenarnya yang ini maknanya semalam. Yang ini maknanya. Okey. Kita akan nampak probably pergerakan penyelam macam ni. Cardano naik, kemudian drop, naik dan drop. So expected buat satu trend line dan break, barulah melakukan another hyper ke atas. Untuk sama juga macam di Bitcoin tadi, expected untuk maybe kalau Bitcoin masih belum lagi bukan lower dia, terus Bitcoin melakukan ke atas. Bila Bitcoin price pump, expected altcoin juga akan melakukan sedikit pump. So sama juga di Cardano, apa itu expected sekira even kalau Cardano jatuh dalam 2.15 adalah good position untuk buy. Tu juga macam sebelum ni dia ada ceritakan, pertama kali kita dah break major resistance ni, major resistance probably akan jadi break, akan jadi base, expected retest tu. Dan kalau retest pun kali pertama, untuk minor retest mungkin ada retest one more time untuk at least ke trend line ni adalah good position untuk anda entry untuk long term. Even long term juga jangan all in. Kata price dah hyper, expected untuk anda boleh lah, kata maybe dalam 20% 30% untuk anda punya target, anda boleh buy untuk, ataupun maybe anda dekat bawah ni dah ada 900 coin, maybe tak cukup 100 coin. Kat sini adalah good position untuk anda grab another 100 coin untuk completekan anda punya target untuk dapatkan 1000 coin untuk Cardano. Mereka tu dah ada pun 1000 coin, tu hanya hold saja. Apa pun tu average yang masih di 1.1 tu, even jatuh di bawah pun tu tak kisah, tu buy je, tu hold. Tapi untuk jatuh bawah lagi tu akan hold. Even kalau jatuh di bawah lagi more than $10 akan hold je, sebab apa tu dah ada target. But it give time to expected Cardano boleh naik. So cakap Cardano, kiranya ini berlaku seperti mana yang ini, seperti ini kita akan nampak lagi macam jika Bitcoin pun ada berlaku kenaikan, dua expected untuk Cardano juga apabila ada akan lagu kenaikan untuk di 1.36, kemudian maybe kita akan sampai di kawasan di 2.6 ataupun 36 dalam $6 ke $5, dan baru sampai kawasan tu barulah kita expected maybe akan ada another correction yang besar lah, kata 80%. Macam di Bitcoin ni, ada kali-kalinya Bitcoin terus melakukan kejatuhan, kita nama juga altcoin lain pun akan melakukan dip juga. Dan sekiranya Bitcoin ada lagi untuk menaiki yang lolos ke 86k at least, and coin lain pun at least akan berada naik juga sebelum melakukan betul-betul dropping yang kita tunggukan, itu 4 years scamnya 80% punya dropping. Apa pun tak pasti, be prepare, apa pun dalam market boleh jadi. So anda perlukan strategi buat dua strategi sekiranya
price pump apakah anda perlu buat, sekiranya price dah drop apakah anda perlu buat. Bagi tu senang, price naik tu akan layan profit, and sampai certain tempat tu akan bawa keluar modal, and then profit tu tinggalkan. So sekiranya price jatuh, tu akan hold saja tu punya modal, tu hold dia punya coin, kemudian tu akan top up more untuk dollar cost average, lowerkan average, kemudian prepare untuk another buran, kata next buran untuk coin. So kalau kita pergi kat tengok di Harmony Android tu nak pergi, sebelum pergi Android kita akan pergi ke Harmony One, another salah satu coin yang melakukan pump yang banyak, dan Zul ada coin tu. So Harmony One berada di mana? So Harmony One officially dah pun touch dia punya all time high di kos 22. So saya cakap berada di 22. So untuk Harmony One, so expected untuk Harmony One, sekiranya Bitcoin masih lagi kata berikan sideway, tak tahu nak arah ke mana, expected total market terus meningkat, and good untuk all coin yang bawah-bawah ni, expected good juga untuk Harmony at least pergi ke 1.6 di 0.3, atau maybe boleh jadi seperti macam di Solana terus melakukan di 4.2. So expected dalam 0.7. Apapun untuk Harmony One tu expected at least sampai di 1.6. Di 1.6 probably apa kan Zoom buat dalam market untuk Harmony One, probably Zoom akan bawa keluar modal, dan expected running up apa yang profit ada, dan expected sekiranya ada dropping lagi, Zoom akan tambah more untuk gunakan modal yang bawa keluar untuk tambah more untuk Harmony One. So Harmony One good untuk Harmony One. So Android, kita akan Android, apa yang berlaku Android lupa dia punya ni, kita pergi kat Aaron tadi, Algo ke Aaron? Algo. Kita akan pergi Algo USD. So, sebelum ni tu dah buat pun aku kata dia punya technical analysis. Tu yang ni. So saya cakap kita dah break major resistance tadi. Yang ini ke yang lain? Okey, yang ni betul tu buat. So kita berada ikutkan price tu, price berada di bawah support banyak. Price drop bawah support. Price kata baru sahaja break, atau baru masih lagi dalam kawasan support untuk Android. So untuk yang tu hanya pakai yang ni kita abaikan, tapi pun price dia kata yang paling atas adalah yang ini. Tu untuk apa yang tu buat ialah kita ambil lower ni ke high ni, kita drop ikutkan price paling tinggi, iaitu harga dirilis adalah 3.7, kan kita drop. So expected harga paling tinggi dah ini kita stopkan. Ini tu akan buat kali hijau. So Android ni tu tak ada sebab tu tak pasti kenapa dia berlaku kenaikan yang drastik. So maybe untuk malam nanti bila dah buat sikit bacaan, maybe malam nanti 2 share kan. Tapi apapun untuk di Android ni cakap price berada di bawah support. Tu price now adalah berada di betul-betul support tu. Cakap ada lagi good potential untuk naik, tapi adakah good potential untuk re-entry kan? Tu expected belum lagi. Sebab apa? Kalau nak masuk Argo ni ada perlu break dulu ini support ni, kemudian biar dulu buat sebarang base sebelum berlaku pembelian. Kalau ini expected price boleh lagi drop ke bawah. Sebab apa kita tak pasti kenapa price tu naik dengan cepat. Aku kata tiba-tiba melakukan kenaikan, maybe ada good fundamental untuk Aron. So hopefully kalau Zul expected untuk tunggu dulu buat base atas ni sebelum untuk buy and untuk confirmation melakukan kenaikan ke atas. So guys, itu aja untuk pagi ni. Please like, please subscribe, share kepada rakan-rakan lain. Jumpa lagi untuk malam nanti. Please follow tu punya Facebook, link di description bawah. Tu akan updatekan apa-apa yang berlaku untuk hari ni. So guys, itu aja untuk pagi. Please like, please subscribe, share kepada rakan lain. Thank you. Jumpa lagi malam nanti. Assalamualaikum. Bye bye. Everybody get your fucking hands up.